Ŋun lee nyɛ a bila fabiri maa? Mani. Tuun bɔŋɔ a lee tumda? Tiŋnaa. Tɔ n wumda. Naa n-di n suhu. Tɔ. N nyɛla Dagban dɔbila. Ba. M mali bukaata nima din ku saɣi bukaata. Yau. Naa, ka di ko. Tɔ. Yiŋɔ n na nyɛ ka siɣiri bila. Yau. Ka n yi ku mi nira kaman m ba wula ni ʒiya ŋɔ. Haba. Ka o yi kani. Tɔ, n wumda. Eh, Naawuni bo o zuɣu. Haba. Ka yi ku chaŋ ti zani ni m bo o yili ni n di o kabiri ka n yɛli maa, Tɔ. Man dee n naai kabiri maa tiŋ naa, bɛ yi zaŋ m ba wula niŋ di ni, o be muɣili. Namiji. O mi ku yɛli li. N ŋɔ yɛn bana so wɛn ba. Nyin gba mi naan yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, di ku mali biɛhigu. A yɛtɔɣa puuni tema, a ŋmɛmi ŋahili ni wɔbiri a yi ti zabiri mɔɣu ni ti ku pali ŋun diri wahala bɛ o. Ka mi gba bɔri ni n yɛl a ka a baŋ yaa, Dagbaŋ ni o kirikiri na miri nyi bini din timsi ka bini din pɔri ka timsa, di mila kpuɣibu. Yi yɛtɔɣa ŋɔ maa wuhiya ni yi zaɣ yino kam pala ninvuɣ maŋli, ninvuɣ biɛri n-nyɛ ya. Yi yɛtɔɣa n-wuhi ti ni ninvuɣ biɛri n-nyɛ yi zaɣ yino kam. Bia maa bi gbihiri yuŋ. Ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n-zaŋ tin ya nyɛla yi zaɣ yino kam yi chiɣisi kpe. Yin kpaŋ yi maŋa ka bia maa nya gom n-gbihi. Bɛ yɛlima ni Tiŋnaa dapala, tiŋnaa dapala zuɣu ka yi zabira n-wuhirila taba tima. A mini sansabili kɔwa yaɣi nyɛ tim, ka nyin kali a yɔbu bɛ shiri ku yɛn yɛli ni man a bi lahi vabiri m-bɔri paɣa, ka nyin kali a yɔbu laɣir o, ka sansabili kɔwa gba laɣir o, dabiɛm ku mali ya. Yɛlimaŋli ni bia maa, man a bi lahi vabiri man daŋ bia maa laɣim basi maa n ti yɛn wum ni kali a yɔbu laɣi bia maa. Ka a yɔri a doli o ka bɛ o sara ŋun mi o niŋ shɛm ka bɛ o ti saha ti o. N ti yɛn wum ni sansa bili ka o gba kpe bia maa ni. N ti yɛn wum ni o saha ti o. M ba Silimiŋ na. Di zuɣu bɛ niriba ayi ŋɔ maa bɛ bi ya yɛlimaŋli. Bipuɣimbila so a ni ŋmɛri a ni chirisiri ma zaŋ kani o polo ŋɔ maa yaa, m bɔri ni m baŋ sa zuŋɔ dabisi ŋɔ ka a baŋ a bi yahi a nuhi ni a naba, a bi yahi a nuhi ni a naba ka chɛ lala bipuɣimbila maa. To a yuli m-booni kpibu, a yuli m-booni kpibu. Domi nyin ŋun ʒiya ŋɔ, a noli ni yɛtɔɣa a daa yɛli ma ni a mali lɔhi, m-mali vuhi, m-mali bumbɔnima. To m bɔrimi ni n yɛl a yaa, di zaa di be n kubu ka a ta man sani. A ni kali binshɛŋa maa zaa, to dinnim ka man gba yɛn zaŋ tum tuma ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. Lɔhi, vuhi, kpani gba, to din ka ti yɛn zaŋ fo bia maa zuŋɔ dabisili ŋɔ. Fuuguŋgɔbili, fuuguŋgɔbili, afa kaba kaba, afa kaba kaba, afa kaba kaba, efile nyo, efile nyo, efile maa bi. Awa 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 tu. Kai! Kwakwa! Yeye! A bia ni tu bia ni tu a gaa na wee gaa wee bi chiri o sɛn chiri maa du a do na do fu gaa wumte. To zuɣu ka lahi yɔŋ sɛnsabili kowa. Ti ni yɛn niŋ shɛm maa, yi niŋ ma. Yi bɔri ka je, ŋuni n-ti nyɛ ŋun yɛn kuna. Bukpahinima. A mini ya gali shɛli maa, di tum ma chuuta. Chuuta shɛli din mi ni tum ma maa, din ka n chani a yooya ni ti labisa a dolila ʒimnima. Kaizo! Bukpahinima. Ni o wum ka nyin dana a yɛli ni ninvuɣ biɛri ban be ya ŋɔ a yi yihi lala niriba maa polo ka sokam nya ba. A yi bi zo n-yi yɛtɔɣa maa yɛla ni, yɛtɔɣ shɛli kam din ti doli nyaaŋa na dana, n ku yɛn ʒila kpe, n kani, n naba kani. N yaba, man dee n-ku zaya ni shee n-yihi ba pa na ŋɔ, n yaba, n nyɛla ŋun yɛn tooi niŋ li. Bukpahinima. Wula ka n nyabu ŋɔ nyaa? Ka a bi boli ma ka n ti fa m paɣa ŋɔ bahi. M ba o naa chɛri gbaŋ ka fa n-ti ti. A ku tooi faagi o bahi cham yi yili ŋɔ. Eh? M paɣiri hali zaŋ deegi a galli. What? Ka ŋuna nyɛla ninkpina maa kana bala. Eh, ni yɛri ma yaa, ma m bi nyari laa gala maa. Di zuɣu n ku nya ba lee n-ti baŋ din nyɛ gali shɛli. A mi kpaan gala yɛn nyɛli bee no gala bee buŋ gala bee wahu gala. Jaande. Yɔ, kpaan gala m-bala. Eh, to zaŋya yi gala m-mali yi chɛ shɛli yaa. Yi nya shɛli kam ti nya taba. Bukpahinima. Kaman nyɛ yɔŋɔ dabiɛm. Kaman niri ku nyɛ galli di daalama nyɛla wula. Wai, yɔŋɔ bi bi nyɛri galli hali a ninni ku palli. Wai, a nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn kɔŋ a nyɛvili. Yɔŋɔ bi bi nyɛri galli. Wai, ka yɛltɔɣa. Ka ti gba yɛltɔɣa. Bukpahinima. Bukpahinima. Ti chɛma ti chɛma diriya niŋ ma ni sabu maa ti chɛma. Ka a ku gbaai sɔŋ ma ʒili ma ka. Ka lala ka a tam ma ni noli. Sani ti ni nya a yɔɣu. Ban zaŋ chaŋ ti sɔŋ, a tab zaŋdi li mi chaŋ ti sɔŋda ka nyin ti ʒe van ni n-sɔŋ ma. O, to di maa na, Naawuni ni zani nyaŋ ka n di. Naawuni ŋuna. O bi diri sani ku yi. Ka lan kam mi nya diri ka a ku mali wolisiri la. O maa m bi baŋ a mi scraps ka lee zaŋ pahi di maa di timsim maa yaɣaya. Zaŋ sɔŋ ni di ti lan kpa n guli ŋɔ. To di ŋuna niŋ yom ka bi kɔbishii ni pihinu. Wula kɔbishii ni pihinu? N ku yoli kɔbishii ni pihinu. Wula? N ku yoli lala. Kɔbishii ni pihinu maa? Kpɛm ŋuna a ku yoli lala. A bi yoli ŋuna a wurim ma. Kpɛm ku yoli lala. Kpalim maa timsim maa yaɣaya. Bumbo kɔbishii ni pihinu. Naa yoli n zo a mi na m baɣa yɔɣili. Ka la ala ka ai. Chɛn jika. Ai ka chɛn nyuŋ n tɛhiri ma n yɛ kɔbishii ni pihinu. Kpalim kɔbu ka yi. A yɛn naai laa? Kɔbiga. Kpalam kɔbiga ka yɛn yɔ, a ku tooi yɔ a kɔbishii. Kpalam kɔbiga. Ka lee zaŋ a tapali ŋɔ pahi di zuɣu. Ka tɔrɔ ko lan, di yɛlima yɛltɔɣa yoli. Wula ni yɛli yɛltɔɣa yoli? A ni pali na shɛm maa, hali a takulɛta gba ni tooi kpuɣi kpalaŋ kuli lin kpalaŋ ŋɔ ni timsim. A taba bi para dibaanu ni bɛ ni pi bia ka na ti yihiri para. Amaa ka ninkuri taba mini n ʒiya ŋɔ ka. Ka ninkurigu yaa ka a ka na eh. Toroko daa. N ŋɔ yaa zaŋ liɣiri tima ka chaŋ. M bi bɔri di saha saha noli na naa ti tu. Ma mi daa ŋɔ ni paɣaba yi naŋgban malisim yaa. Di tuma ka a ti nam ban ka a liɣiri maa. Wai! M bi tima liɣiri ka niŋ wula? Deemi yee. Di chɛ ka n kuli ti zaŋ m bihi na ka bɛ ti ko. A ti ba nima. Ka tɔɣi yoli m bɔŋɔ. A bihi maa na ni cham ka a chɛ toroko daa maa. Eh a. A toroko cham. Ka toroko daa ŋɔ nyɛla yoli. Yaa zaŋ a toroko cham. Zaŋ a toroko cham. N daari toroko di mini n kabi ma puka nyingoli din lee so. Zaŋ a toroko bi kurami bi kurami nima zaŋ bi naan niŋ shɛm. To ka a sahi kiri n ŋmari ʒiri n ma nima ti mi ma soli ka n gari. Oi amaa toroko la ŋɔ nima nyiri vaɣa polo. Naawuni ni bɔha Naawuni ni bɔha gba. Zaŋ a yɛla chim ŋun nyiri vaɣa laani ka ko suɣuri chim. Ka saha ka daa ŋɔ ni paɣaba maa bi mali bi mali ŋarimi M bi niŋ a yɛda m bi niŋ a yɛda Naawuni kuwa ti ŋun shɛhira ka naɣila m mi ŋmaala saɣabiɛɣu ti a Naawuni zuɣu di ku tum ka m malila m maŋmaŋ tɔroko, amaa tɔroko haayibu din biɛri pam. Naawuni zuɣu tɔroko haayibu biɛri pam. A ku haai tɔroko, tɔ a ti zaŋla zaa n-yo tɔroko ŋɔ la ka ʒiya laa. Amaa di bi pɔra, n gbaaya. Ah, to ŋun ʒiya ka m ba Jɔnjanda wa. Ka m ba Jɔnjanda ŋɔ. Bee ka nyini n-la? Wura ho bɔhin a ʒiila kaaya bee voola tɔroko? A bee bari maa ni yi nyɛ i maanila bara? Ka a niŋ bɔha, ka a niŋ dimi, eh? N kpani n ʒirila bina, ka a niŋ bɔ? Ŋuna fiiko. Ŋuna fiiko fiiko. Sokam garitila kpe bɛ bi nya ma ka nyɛ ŋmani piri bilifu ŋɔ nyɛ n-ti garita hali a di nyɛ ŋmani piri kurili. Man mi ni din zuɣuya. Yi di nyɛ ŋmani piri kurili ka di so. Dama man nyɛla office tuma ke tum office n-di ku dirɛsi tiŋa n-chani n-ti ka n-ti ku nyɛ lahaʒibisi ʒiya maa di niŋ ma lahaʒibisi. Ŋuna fiiko ka bɛ ku yɛri shɛli maa m-bala. A na bi tɛhiri a ni zaŋ a pusi kali kpe ŋɔ a ni ŋmahi maa gbuna ŋɔ chani shɛm ŋɔ a di bi saɣisi ka a yi daa nya ma eh? Ka a sa kali mamla. Kamari ba chirima sa. Jama eh ka chirima jama. A tab ti yi liɣiri maa zuɣu ka n kana ti kaani eh jama. Jama. An chin an chin gani. Ah, mama. Ah, mama tu. Ah, mama tu. Ah, ga wala ka nyama ka ka ba no so. Ah, mama tu ye. Ah, mama tu. Aka gbuna ka bonzali ya. Ah, mama tu. Aba ah, mama tu ye. Ah, mama tu. Eh. Mbi wo ŋuna nyama. Ah, mama. A nyɛ nyin ni viɛli shɛm ŋɔ yaa hali John Mahama yi bɔ a gba n niŋ samli John Mahama yi bɔ a gba n niŋ samli J.A. Kufuor yi bɔ a gba n niŋ samli hali ya ŋɔ DC n yɛrila His Excellency Hanan Gundado o bɔ a gba n niŋ samli daa zuɣu man lihirila Obama nim ninni bee eh o yuli maa Libya president ŋun daa kpi maa Teemi o yuli maa. Eh to ti chɛli fila ka ʒiɛm maa deema. Eh n ʒila bin bi be eh bɔraade bɔraade bihi ayi be di ni ni di ni naanzuu ni yɛlim ni di hali as fish gba be di ni. Eh eh naanzuu. Eh di zuɣu yaa a kuli niŋ shɛli ka ka bɔɣa pun tam ŋɔ. Shinkaafa ka maa pun tam. Abba ya yi lɛbigim ka niŋ ka ka di lɛbigi ka ti di ka chɛma. Ai kai man je man je a Ŋa yaa yuun pam ŋɔ ni pun bi duɣi na. Ai ai kai. Ŋa yuya paa. Doo ŋɔ yaa n nyɛ ni a nyɛla messenger eh, Supreme Court. A mi ku yi tuma la ni kunna. A ni ʒi bɔraade kaba, nyu kaba, bumbɔnima, a nya hali ti nashaara ti vala a a bɛ di mi ni ni daa bi biɛri shɛli maa gba di daa bi ŋmani. Amaa n zuɣu. A ni kuli ni mali. Ee nyama mama niŋ yom chɛli nyɛ ka gbaŋ ka lɛbi ka ti ka ti di ka chɛna kum mali maa wula chɛli ka gbaŋ ka niŋ ka wula a na bi kurigimi ka mali gbaŋ shɛŋa a ti kurigi ŋuna din gari la. N kpɛm paɣa mi ni a ka yi sili. Ban chaŋ. Bɔɣa yɛn baŋ ni chaŋ shɛli ka di niŋ. Ai ka chɛli ma ni ai. Ai. Ka n chaŋ tuma ni bɔ ka n yɛri ma bɔ ka a lan yɛn niŋ chɛma. Nyama chɛla a maŋ lihibu chɛla a maŋ dolisa lihi ka yɛli ka wum a'a. Masta maa daa yɛli ni zuŋɔ ni sokam kpaŋ o maŋ ka o ʒi laɣiri maa di zuɣu kaman di mi ka bɔra ka bɔri ni n daŋ nya a yɛla a yɛli sokam ti yɛli a baaya ni a ka laɣiri. N tɛha a masa maa ŋun yiŋ malila tia ka di wandi laɣiri bee? O malila tia ka di wandi laɣiri. O ni yɛri liɣiri maa di gba bɔi dibata m-bala ka n na mɔra. O bi mi ni liɣiri maa di nyari toobu bee o mi la bɛ ni go n-wɔɣisiri vari labira ni a ti nim ni go n-wɔɣisiri vari ka di lɛbiri liɣiri la o mi la ti gba malila lala dabara bee? Baa nyin ni yɛri shɛm ŋɔ yaa. A ni kanna ti yɛli liɣiri yɛltɔɣa pumpɔŋɔ liɣiri yɛltɔɣa to pam. A mi ni ka tumdila goli yɔri a mi ni ka office work Ka office work pala di dindiɛma goli bi ti ni tooi nyɛli di tu ni a baŋ yɛlibu man ni ʒi ŋɔ Naawuni gafara ka naɣila n ma sana o daa molila saɣa biɛɣu ŋmaa ti bia ka o di man pala ŋun yɛn di vi lihi ma viɛnyɛla man pun malila liɣiri maa shili nyini ka n ku ʒiya guli maa. Maa daa pun yɛli ni zuŋɔ dabisili ŋɔ ni shee liɣiri maa yi man pun bola lala liɣiri maa. M ba zuŋɔ a mi yaa suya o. Ka n suya din ka ti surigi ma. Zuŋɔ a mi chɛ ka shɛli pa di zuɣu a lee zaŋ li. Man ni kuli yɛra yɛltɔɣa shɛli amaa ma. Amaa ma ni kul tiri a fiila shɛli nyɛla maama maŋa, domi a ni be shɛm maa, a nyɛla zaɣ bila ka a mali kpi, ka n gbib a kpe n-wolisira n-wolisira. N daa mini kpaba chaŋ ti tooi kom n-lu goo zuɣu. Ɛhɛ, ka ku mi ni Naawuni ni zali shɛm, n kani ni yɛn niŋ shɛm. Kotuli n daa ti kpaai wɔbiga a gbuna ŋɔ a gbuna ŋɔ ka di biɛrigi ka di biɛrigi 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 ka bin yi duɣu laba ko ka di biɛrigi shɛm ka di nyɛla daboya kpam ka n daa chaŋ ti da n niŋ nimmohi hali ka a gbuna ŋɔ ka di ti limsi. Deema yɛrimi gbaai ma maŋa gbaai ma maŋ ni dabba a bi gbaagi a maŋ ni dabba a wahala yee mani m mi ni bɔri ni do so bɔha hee domi zuŋɔ doo zuŋɔ doo o ŋmanila politician zuŋɔ doo ŋmanila politisa o yi ku yɛn niŋ a mi a nini ni ti mi saha shɛli la Ka o zaŋ o zaŋ di kurizim na n-ti pila ka a lan dol o. Oo, man kpalim dirila a saha. N kpalim dirila a saha bee? Hal a tumdi Jɔn Mahama ni gbɛri yil shɛli la. Gomnanti ni gbɛri yil shɛli maa, a tumdi li, a ku bɔri saha ŋ-ŋɔ. A bi nya bɛ yɛri ka o labiri o gbuna chɛ, ni yi yɛli ka a chɛ ka labiri, a mi daa lab o gbuna gara. A ma ŋun a daa nya a ma ŋun gba ee a maama nyin daa nyin daa kpɛla lari a ma ni ʒi ŋun tima sab shɛli o ni ku kpi ŋɔ din na chɛ ka di so ti zuɣu ŋɔ a ma ni tima sab shɛli o daa mini da moon tahili na n-ti zali kpe ka mi lo yɛn pami kɔhi ti bihi a ma ti kɔŋ teemi n-ʒini dundɔŋ ŋɔ ni n-zaŋ nuzaa gbali ŋɔ ti labi kpe ka zaŋ nudirigu gbali n-ti bahi kpe ka zaŋ moon tahi ŋɔ ka gurigi o nyaaŋa nuu ŋɔ sitanda ka o gurigi maa n-di moon tahili ŋɔ zaasa nti naai moon kpulli o bee tima ka bi diri moon ŋɔ ŋɔ hali buku m-baŋ gba o ni di moon ŋɔ ŋɔ a ni bɔhi a ma Naawuni lee pun bɔhiri a ma amaa ka bɛ na lee bi endorse li bɔhira. Naawuni chɛ ka doo ŋɔ nyɛla banki maneja n ku suhiri Naawuni ni o daliri lan yi polo bee o tumdi VRA gba ti ni tooi nya liɣiri. Wula? Ni boli n-nyɛ o? Ni dɔkta? Ka chɛ afa! Mata! Zanima! Mata! Masa! Masa! Na, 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 na. Oi! N dapali maa n-yɛli ma ni dɔɣita n-nyɛ a ka n yɛn chɛ di yɛri tu niŋ gba ka a ti pɔha. Laa n-nyɛ li, laa n-nyɛ li, ma ti gbihiri ŋuna. Domin ti daalaafee bela yi ni. Laa n-nyɛ li. Di zuɣu man di zuɣu man bi diɛmdi dɔɣita, man yi nyɛ dɔɣita n ni ku ŋmɛrimi Naawuni zuɣu. Oi! A mi bia maa ni be shɛm, a wumsi o pam. Laa. Ka chɛ ni bol o ka o gba chani shɛli o ni chaŋ kana sani maa. M baŋya ni a wumsi bia maa. Nyama a maama yaa. Naam. A maama ŋuna Naawuni ni daa nam o, o daa bi mɔŋ o binshɛɣu. Naawuni ku nam o mi ka n dɔɣ o bahina, ka di ŋmanila ka di naan lan ŋmani kaman n daa dɔɣ o. Amaa man ŋɔ ku tooi yɛl o yɛtɔɣa. Di zuɣu o ni yɛli ni dɔkta n-nyɛ a maa mi mi bia m-bala, a ku nya ka o galisi shɛm maa, o bi paai yuun pishi. O bi paai yuun pishi, bibil lɛɣu n-ku bala. Man ŋun ku kana ti di ya ni o oi. Ni ŋɔ wee afa ŋɔ maa n-taɣi ma zali ni dɔɣita n-nyɛ o. Ŋun bi mi ni dɔɣita nyɛla ban Ka n maali. tibiri dɔriti pam. M mi bɔrila do suŋ ni o bo bia maa. To a nyɛla do suŋ maa. Man pun, hali man ni ku tuui nyaanya, man pun yɛn ya afa ŋɔ ni ʒiya maa, m ma bia n-yɛn nyɛ o. Eei! Domi m mini a nindoo kam na ti ŋmani taba. Nam lahiʒiba. Di zuɣu yaa, bia maa mi ni bɔri ninvuɣ maŋa maa. A yi niŋ nimmohi nyin ka man yɛn zaŋ o ti. Naawuni zuɣu ban ti dɔɣita ti yiŋ so n-tooi lan biɛri ka ka di nyɛ yɛtɔɣ gbaŋ. Din di ka alahiziba gba, dama n tibiri dɔriti pam. Di yɛri maa n tibirila dɔriti siɣimsiɣim bu kɔbigi ni pihinahi ni anu. Dɔriti? Dɔriti zaɣ yini zaɣ yini zaɣ yini. Chɛ ka n wuhi a binshɛɣu. A nya ŋɔ? Ŋɔ ka bɛ boondi Ataba Ashakashi, Jɛngbɛri m-boondi li la. Ka di nyɛla a shee polo yi biɛra, a nya shee tim, dabilim tim, hal gba a bi diri bindirigu, ka n yi kul ŋahigi bini ŋɔ m-baɣisi li, m malila binshɛɣu ka m boondi li Ayigbenim daa ti ba li ka booni ni Akpila Kpeji. Akpila Kpeji? Ɛɛh, ka m baɣisi li gabiri puuni zaŋ li ti a, a yi nyɛla alaafee. A nya ŋɔ, yɛn wahala tima mi tima. A nya ŋɔ, ŋɔ ka gbɛngbɛri boondi ni Zogalangandi. Zogalangandi? Ɛɛh, Fulaannima, Fulaannima boondi li la. Tɔ, o Fulaannima. Fulaannima, ɛɛh, Zogalangandi. Dinzuɣu di mi ŋɔ maa, a nya ŋɔ maa, Ŋɔ maa din be shɛm maa, ni gbubi li shɛm ŋɔ maa ka di di vɔɣu kam yi chihim a ni lu tiŋa. A ni lihiri li shɛm maa, dinzuɣu di vɔɣu bi chihigiri lura. A nya ŋɔ? A nya ŋɔ? Ŋɔ maa ka n yɛri ya fulaannima booni li zoogala la, zoogala ka pahi ni gandi, zoogala n-gandi. Ka gbɛngbɛri booni li ni moringa bee silimiinsi m-booni li laa maa. Din tibiri dɔri shɛli naan kɔŋko n-nyɛ li. A ni lihi shɛli, di tibirila dɔriti kɔbigi ni pishinaayi. A nya ŋɔ? Nhmm. To tima maa zaaha di baabu ato m-bɔŋɔ. A bi nya binshɛɣu ni kaŋ, a bi nya din ka mɔri maa ni kaŋkaŋ villi. A bi nya li? To din tibirila dɔriti kɔbishiyi ni pihinahi ni ata. A lihi li kɔbigu kɔbiga dibaayi ni pihinahi. Ti yini ŋɔ maa. Ti yini ŋɔ a nyin bi nya bɛ ni kankan villi. Dinzuɣu m booni li mi kankan vili. N nyɛla kɔbili yaa n kanna. Yeah, hello. Oh, Honorable, yes sir, yes sir. Gundado, kaula. Ai, hajiya ka alaafee. O ya polo. Din ŋuna n kanna. N kanna pumpɔŋɔ. Eh, n kanna. Bye bye, bye bye. Ya ŋɔ diisi m boli ma. O paɣa n ka alaafee ni nyɔmuɣili. O sabi tooi gbihi yuŋ la. Diisi, eh, Gundado. Dinzuɣu o sani ka n ku chani pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ. Amaa ni di yɛri a maa, n station nim galisiya pam. Eh, a chaŋ Kakpaɣu dɔnoli, Kakpaɣu dɔnoli. N yɛrila Kakpaɣu dɔnoli ku laa ku yaɣi palli maa. Haba Kakpaɣu dɔnoli. N teebuli za nimaani ka n bia be nimaani kɔhiri n tima. A nya loori nim puuni, Bushɛɣu loori, a ku bɔhi ni a bɔrila maagani soosee soosee. Dama n gbɛmbiɛhili galisimi, dinzuɣu bɛ booni ma mi ni maagani soosai soosai. A ni wum n damli. Savuligu loori, a bɔhi ni a bɔrila maagani soosai soosai, a ni nya ma. A yi kpe Kumahi loori, a ni nya ma. Dinzuɣu. Ka di yɛligu, amaa ka yi niŋ kɔhiri tima loori nim. A'a, mani n-nyɛ di kpɛma. Tima loori ni, a ti kum ka di ku yɔri vuri. Nyini kam na nya mani zani maa ni maa. Ka n tibbu bi zaani soli. Ni zuɣu ka m bɔri ni m pahi a nya a bia maa. Man yul o mi naa. Man yul o mi naa ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm n yul a bia maa taa ka di ka yɛtɔɣ shɛli. To di ŋuniya ti yɛtɔɣa maa gabbu biɛla bahi kana di ni. Domin n ni yɛli ni gabbu kana di ni ŋɔ maa, Labirata, a ni di yɛli ni dɔɣita maa, n di bi baŋ ni dɔɣita sabinli n-nyɛ a. A ni yɛli ŋɔ maa ka m pa dihi tabili kaman dɔɣita sabila maa. A waligirimi, a yɛn yɛli dɔɣita, man minila dɔɣita malli, kiiba dɔɣita bee ban mali bin kpara n-tooi zahim ma ka wuhi ka tibiri ashibitinim ni maa. To amaa n ti yɛli a yɛtɔɣa ka di wuhi ni a mali teebuli bili kpe ka di za Saŋkpaɣu station ka mali teebuli ka di za Savelugu station ŋɔ maa. Lala teebuya ŋɔ maa a ni dan yihi ti shɛli na ŋɔ maa ti yini ka di tibiri dɔriti kɔbishii ni chɛnji ŋɔ maa luɣ din ka a mi nyɛli ti dini ti yini ka di tibiri dɔriti kɔbishii yaɣa n-tooi nyɛli. Jɔnjɛnda dokuri jɛnjɛn. Di zuɣu man bi yuuna, man yi ku yuli a na yiɣi ka n yuuna a nina zɔrigindi ka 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 a lihiri ma mi. Ninkurigu n-nyɛ ma a ku tooi ŋma ma ʒiri. Naawuni zuɣu yi nim maa n-nyɛ nayiɣisi maa. Bu yim yim bula ka bɛ yɛli loori ni ni di kɔhiri tima loori ni. A daa bi wum di daa announcement maa. Yim yim bula ka bɛ yɛli ni di kɔhiri tima loori ni. A ni va va shɛŋa ŋɔ maa, di puuni shɛli beni di maanila diesel. Lala mɔɣu ŋɔ maa, din ŋɔ diesel n-nyɛ li. A zaŋ li ti so ka o ŋubi, wula ka di yɛn niŋ? Yihimi a mɔri maa, yihimi a tima maa na. Nyama, a laansiisi baa. M po Naawuni to zuŋɔ ŋɔ nyin kpɛla sarika na, n yɛn bolila polinsi nima Naawuni zuɣu ka bɛ gbaag a. M bo ya bɛn gbaag a yee, Naawuni zuɣu di chɛ ka bɛ gbaag a. A ni kɔhiri ti shɛŋa maa, nim ma a bɔri ni a niŋla n kpaŋsi eesi doro la ka a yɛn kpaŋsi maa. A tima maa bi a zaŋ li chaŋ dee bini ŋɔ ka bɛ ti tɛɛsi li. Nyɛ ŋun yɛn ku niriba ka ŋmari ʒiri. Shɛjɛtali, o ni lo kola ŋɔ shɛm ŋɔ a ni nyu a shiri ku tɛha ni dɔkta mani naali. Di sɔɣiri ka o daa nabi zuŋɔ bin kpara ku kama bara fɔma nima yiyɛla ku kama bara o shɛjɛya Jɔnjɛnda dokuri jɛnjɛn parika to ŋun lana Naawuni zuɣu niriba vi o baŋ niriba vi o baŋ n po ni o naan tooi chaŋ ti niŋ a gbaŋ mi shɛli ko n liɛ a maama ka n ti nyɛ o bila n baŋ o. Jɔnjɛnda dokuri jɛnjɛn. Naawuni man bi baŋ hali bia dɔɣi bia buɣim dali bia dɔɣi bia buɣim dali gba o mali zuɣu biɛɣu ka a zuɣu biɛɣu ŋɔ kpee Naawuni zuɣu Naawuni ni woligi m mina ni hankali doo a ba maama a ba maama ka daa nyɛ ŋuna do so n kuli bee n yina n niŋ n bom faa niŋ a ni ka deega Ŋun ku taɣi ninsal di pa yes shoe shine naɣila naɣila yes sobolobo ninvuɣu maŋli ku ku taɣi ninsali ka a pam zabiri chɛna n labiri boɣu gbula ka ŋmɛ n daa maŋ ka ee kombon kulikuli maa n yaa maama shiri ku zom a duma la naw a ni ku chɛni shɛm ŋɔ maa a sheek ŋɔ maa a sheek ku nyɛma a sheek Bia shiri ku mali ŋɔ sheek ka ku nyɛ do suŋ zalla kudura lahi naa Naawuni yaha a bini ŋɔ polo lala ka doo maa daa lahi kula yiko n ŋma ŋma ʒiri ka n ti doli doli ka ti nyɛla ŋuni n nyɛ moto kii nim super champion chairman ka di nyɛ hali moto kii n gaŋ o ka o hayirili mi chɛŋ n tumdi tuma amaa ma di chɛ ka n ti yɛn ni naan ni bɔha to ti woligi soya naawuni zuɣu a lahi doli ma ni bi wuhi ka a baŋ ni shee je n-nyɛ. Di ku miri ka a doli ma, n doli la ŋɔ, a gba doli soli ŋɔ chaŋ. Man na ʒini zaŋ a pa n zuɣu bɔri suhudoo ka di ti pa ee o bia n kɔra ka yɛn nya. Bula so ka n doli n soli. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Ka ka n ŋma ma ʒiri. N yɛli ma kaman suhu paligi hali ka n suhu paligiya ni dɔɣita. Kaman shiri tɛha ni dɔɣita ka chaŋ ka ti nyɛla ee a labiri kurugu a labiri kurugu nima. N va bulansa mini de ee mosquito coil nim polo o baaji ŋmari ʒiri ni di nyɛla tim. N baɣisi mosquito coil taai ka a nyu a ni tooi lan beni. Amaa ma naa zo naa ni bɔha naa ni bɔha sheek ŋɔ a sheek bɛ yoli chama chama di lan ku doli ni di lan doli ma. Doo ŋɔ yɛla paai tariga Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn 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 Ai, friend, friend. Abba. Yɛ ka ku phone ko ne ro. Ka di zaŋ oi ka bɔla kuɣu gba ee baaji ka bi zaŋ baaji tam. Doo ŋɔ yɛla paai tariga Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn Doo ŋɔ yɛla paai tariga Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn Oi n nabi sɔhi maa sa bɔyi mi. Mama sa ku bɛ n mina yɛn bɛla silent. Ai ti. Oi kɔna yɛri yɛri maa mi oi yɛri yɛri maa mi ti saya saɣaya. Ti sanya. Naa asa kam maa ti sa zabi ma pam. Ti sa saɣaya pam ka saɣindi bihi. Mai oi di daa tu ka a biɛni naa zuɣu. N ba ŋɔ yɛla paai tariga Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Nimash. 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 Kawla. Ai. Na so ma ya ku shin jin yan kai ka ka ti ko sa ya ro. Abe. Ai. Ka ya ko sai ko. Weula. Ai man du tun kwa. No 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 no. Mami kasana la hanya mal kiwo. Eh. Bayan nan ya ga bana mazamira. Ina da ya so. You know, when I approve people in it. Wow. Go you know. Nimash. Ai. Yi kyarla nan ba ma. Eh, O yun bo de dingabe. dingabe. Eh, nabe. Yamba ai. Nima, zaŋ kuɣu maa miri ma, ti malila a bɛ ma ka. A ba maa mini n gba zo n-ʒiya maa, n yɛn bɔri ka. A ni ʒi ma kpaŋ maa, m bi deei. Ka n yiɣisi ka chɛ o. Ai, ka yi, a bee n-yiɣisimi ka chɛ o, ma ti mini o zaa n-ʒiya. N sista chɛ ka n N ba ŋɔ yɛla paai tariga, John Jenda, Dokuru Janjai. So that ni ʒi ni ʒi m baɣila looli n nyɛli n ni ni di ni tooi lɛbigira a bi taami laa. Wa. Dingawe. Wula ka o ti lihiri Amɛs la. N ŋɔ ni zaŋ nuu paai ba. Zo m-bala maa mi. Ɛ ma mi. N nyɛla milo paa ti ti tooi mi ti tooi mi ti. N nyɛla milo paa. Amama. Ndo. Amama. Ndo. Dingawe. Kai. Wula. Bia maa yɛlimaŋli o ni o yi kpɛrila maa o ni Pan. Maama ni yɛn ni o ne maa binshɛɣu kam di kuli guli o. A mi man ni ʒiya ŋɔ, man ni ʒi n-chaŋ ti kpe ninvuɣ tɔɣima ma yɛla. A yuun la niima ni zaya shɛm ŋɔ maa, doole n-nyɛli ka o yi kpɛrila n-yɛn ne. A mi ni ʒiya ŋɔ maa, n yuun la niŋgbuna o ni. Ɛɛ nyama, a mi kaman niima ni be shɛm ŋɔ maa, di ku tooi niŋ ka o zo bɛ ni. M ba ŋɔ yɛla paai Niima tariga, gba zaa. John Jenda, Dokuru Janjai. Ala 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 ala. Amaama. Wa! Mams, mams, mams! Naawuni zuɣu nyama, a ni niŋ ma vi gba ka kaman a cham ka vi gbaag a, a cham ka o kɔŋ yɛtɔɣa yɛli. Amaama, a yi binshɛɣu dini yaa, ma ni ku nya ma Naawuni zuɣu n-dali yɛn ŋmarigi m puli. Domin mi binshɛɣu beni, ban ku bo naa saɣimi ti ma, binshɛɣu kam puli ka n dee ku bɔra, n nyɛla ŋun yɛn niŋ li ti a. Naawuni zuɣu a yi mali ŋun ʒiya ŋɔ, mani n-yuuni plane ni ka bɛ sheeri na. Di zuɣu nyama m bɔri ni n yɛla ma ka a ba ni ʒiya maa ka ninvuɣ bila n-nyɛ ma. Di zuɣu yaa. John Jenda, Dokuru Janjai. N zaŋ suhu maa, n zaŋ taɣili n suhu maa, ka yi maŋmaŋ ka a nya dunia bin suma. Di yɛn ti ŋmanila kamani banki ni ka a doya. Di zuɣu nyini m bɔri ni a saɣim ti ŋmaai ba ni ʒiya o nyɛla ŋun yɛn chaŋ haji yuuni ŋɔ ka a ma chaŋ haji yuuni ŋɔ a ba pira ka o chaŋ haji hal nyini maŋmaŋa haji mini hajiya mini hajiya nyɛ. Babu ka o ba ŋun chaŋ haji. M ba ŋɔ yɛla paai tariga. O ba ŋun chaŋ John Jenda, Dokuru Janjai. O ba ŋuni mam ye mani hali pari hali pari n bɛ chaŋ kintampoŋ ku nyɛ kintampoŋ n ku chaŋ li John Jenda, Dokuru Janjai. Ŋun tahiri niriba haʒi nina mɔhila ŋɔ o nina ni mɔhi ka dalima ka o nyu maa nyam sheeje ŋun yɛn ŋma niriba ʒiri bɛ nim zuri nɔhi la a ni ku nyu o nuhi maa a ni baŋ ni noo gbahiri nuhi m-bala a ni kana ti ŋmari o ʒiri maa a yi ŋuli mali kobo ka deegi a so sheeje yoli daan duruwa daan banza ŋuna fiki aligongoni gariba gari ka ti kuli gari ka ti kuli paɣa ŋmana bin di bindirigu maa ka zaŋ zali ka a chɛ ŋmani daɣari maa zali ka kana ti ʒi kpɛ munafiki Jama chaŋ chaŋ ka chaŋ. Ka a dihiri ma maa ka yi kula ka Bi chaŋ chɔɣifu ka a zaa sa. doli ma. John Jenda, Chaŋ. Dokuru Janjai. Munafiki aligunguna Allah. Sheeje nima. To bambɔŋɔ maa n-kabiri ma puka ni nyingoya maa. Domin ma puka niŋ shaara zuɣu ka yi zuri yi chani zuri niriba ka na ti ŋmari shili ni yi luli. N ʒiya ka lɛbira nim la munafiki nima. Janjanda, dokuru janjai. Oi, ka tiŋkpansili. Ayo, amaa ma ku tooi ku chaŋ la hali baanjira. Hali baanjira amaa ma ku tooi chaŋ. Naanzu man di yuya pam man ni nyɛ. Doo ŋɔ taɣi o mi niŋ duu. To ti ni sunsuuni ŋɔ zaa ti zilisimi. Bia mi wo viɛli pam. Ni bɛ maa mi lomi gonda. N-doo ti ku tooi yi ti yuli ka chɛ bia maa. Ai! N-doo nyin dee boro. Chaŋ kana Dingabi. n na wum ʒiɛɣu. Hali bɛ yiŋ sambani ka a yi niŋ mistake a gbali ni kabi. An yɛli Naawuni yi kpɛrila fooli bi mali ya pam. Wula ka o ka a kpɛri maa? Eh? Bia maa laafee bɛ o. Eh? Hai! A ni ku wum o zaɣa maa yaa, di ku kpɛmi hal ni shinyina ni. Amaa binshɛɣu nyɛ o ba maa tuui mali o, a ni yɛn ŋɔ chɛbu ku bili o gbunni saya. Maa di ti bili nyina laa ka o be, wai yibilisi n-niŋ. Doo chɛ ka ti niŋ nimmɔhi. Yibilisi shɛli ka o tini zaa zisi yi mali la ti maa gɔnda, a bi wum ni ku yɛri maa. Nyama, nima, ya polo n-nyɛ bɛ yiŋ maa. Ooi! Man nuu kani. Din chaŋ ti daai kum. Nima a mi ni n ku tooi be bini puuni. N yi kpɛrila na ni nyɛ din ka bi bɔrila bia maa. N mi ku tooi be dinni ka di bi niŋ. Mali ba chaɣ n yɛl o, A nyɛ ni ʒiya ŋɔ liɣiri dini n-nyɛ daadam kaman ni ʒiya ŋɔ n yi kpɛbu yaŋ ni o ba maa ka so n-yɛn yɛl o. Ai, to di ŋuna di ka tali ma ni wahi amaa a yi ti ku chaŋ ka binshɛɣu kam ti ku doli ni n boli ma yuli maa maa ni wuhiya. A yi yaɣi kpe yili shɛli n-zaya ŋɔ n-ti nyaaŋa ŋɔ maa m ba baaba yiŋa din pahira din pahiri maa John Jenda yiŋa. John Jenda, Dokuru Janjan. Kumbun ha fulaani m-bala ka o be yiŋɔ maa. Ka John nim mali yɛm diri gomnanti tɛlika ŋun ka hankali ni o di gomnanti tɛlika ti taari ŋɔ. O yɛn dila o ya gomnanti kumbun cham ti paagi o n-yɛl o lala ka a nya binshɛɣu n yɛn niŋ a. Man nuu kani. Ti ni fiɣisi dabisili n-chaŋ. Jenda, n-tiri. Naa. Naa m biɛli. Wai, m biɛli ka yiŋ ni biɛla. Alaafee biɛli. Alaafee biɛli. Pɔi. A mini na paɣa zaa n-di chana. Ɛɛ, mini na paɣa zaa n-di chana. Naa, naa. Ɛɛ, alaafee ka ti kana maa. Tɔ. Yɛlimaŋli, yɛtɔɣ shɛli m-be ti daŋ ŋɔ ni n-bɔbi ma ka nyɔɣu ni doro la. Ɛɛ, a yi ʒiya ka bɛ yɛri li, di ŋubirila ni. Tɔ, ɛɛ, ni mini na paɣa ni kana maa. Ti kamina ni ti ti nya, ka wum, ka baŋ bolli tahili, ka amaama mali ti paai o ni paai paari shɛli ŋɔ. Dabba bi chɛ o bɔbu n-deei lahibali ni doo kam yi kuli yi polo ni o bo a ti kari bɔbu, ka ŋuni n-yɛn zaɣisi n-yi yɛn kari o. Ka a tɛha suhu ni bia maa ni mali ti paai paari shɛli o ni paai ŋɔ maa jɛnda, ka a mini o laɣim be duu nyin maŋmaŋa, bia maa maŋa di tu lala, hal so yi kuli bi yɛla di tu lala, ni a mini o laɣim be duu ka a maama shiri kuli be ka o ni be beri shɛli ŋɔ, ka a mini o yɛn laɣim kpɛri duu, di pala duri ayi n-nyɛ li. Di tu lala, na pa. N biɛli mali o mi yee, o mali o mi, ya ŋɔ zaa bi gbubili mi ni o mali o mi. Dama doo kam yi yi polo ni o bo bia ŋɔ, m biɛli ka tomi, ka bia maa kpaɣili m-be dundɔŋ maa ni, ni doori kuli mirina dundɔŋ maa ni. A ni kuli ʒi ŋɔ ka a yɛn yili o ka o bi yɛn wum ti a. O mali o mi yee. Ti niŋla man lahiʒiba ka biŋkɔbigu n-nyɛ o, ka a ni yɛli ni a wum so mi ka o niŋ kpam, ka a ti kɔrig o n-duɣi ka o mali kpam. Ayi, baani maa, o ni paai paari shɛli ŋɔ maa. O daa kuli nyɛ binkɔbigu gba, amaa binkɔbigu gba bɛ gbaari o n-kɔhiri o tiri so. Bɛ gbaari o kɔhiri o tiri so ka a wumsi a bipuɣimbila hali ka bipuɣimbila maa ti ʒiya jaɣini o ka nyini mini o na kpɛri duu. Yi ŋɔ zaa ka bɛ moligili ni a malila bia ŋɔ. Ti yɛn yɛli ni ti di yɛli. Napaɣa, di chɛ ka bɛ yɛli li ka a gɔhi di li go n-yɛri n-dariti a maŋ ka zaŋ gili wa ka a wari maa. Maa maa maŋ a bi kpɛm ma, man n-dɔɣi kpɛma di zuɣu a yɛn yɛli ma di tu ni a zaŋ haŋkali n-lihi ka baŋ a yɛn yɛli ma shɛm. M biɛli ihi m biɛli m biɛli a ni ku gbuɣili a zo yɛla ni o bɔri bia ni o bɔri bia ŋɔ maa di pala a ni ku yɛri ku kpaŋ yɛri labiri yɛri ŋɔ maa man ku tooi yɛli tahigu bi di n noli tahiga di bi di n noli di mi pala n memory chip di bulo yi ni man gba nyɛla ŋun tooi yɛli yɛltɔɣa to chɛla a zo maa ni bɔri paɣa maa Naawuni ti chɛ a Naawuni lariga paɣa a ti dɔɣi paɣa Ma dabba noli ka a dɔɣi. Naawuni ti lariga paɣa m biɛli, to nyin gali so n-zaŋ o ti la a zo maa. Dokuri janjan. O ni chɛli bia maa ka o yina ka bɛ ti ka dabba zaŋ o ti puli bahi ma, ka n ti kana nti mali m maŋ wolisira bo, ka n ni di wahala gbaliŋ shɛli yuun tuha la ka di bahi yoli. Lala ka yi yɛri maa bee o? Napaɣa yuŋ yɛli tɔɣ shɛli. To amaa ma ku chɛliya ma ka n wums o ka o paai ka m paai so. Ka o chaŋ ti ʒini tum o tuma ka nya anfaani. Di ka nyɛla ti zaŋ yi yɛtɔɣa gabi ma ni yi gabi ma ʒili ka chaŋ. M bi bɔri vuri n-lahi lahi nya n daadam. Yɛnda, a yɛli n ti ku chɛla bahi lim ka a tum a tuma paai so tumo bɔnda bee tumbu ka a wuhi amaa ma tumbu ka a wuhi. M biɛli, yɛmma ŋɔ a ni zɔra ʒi. N mini a dɔɣi kpɛm maa, tɔ amaa a lee boli ma nyin boli ma John Jɛnda. A ni boli ma Jɛnda shɛm maa, di ŋmanila jilima ka di ni. Pahi John maa. John Jɛnda, dokuru jɛnjɛn. Don man gba ni nyɛ ya ŋɔ president n bi zaɣisi ni n di li. A bi pahi John maa ŋuna, di wuhiya ni samba ka a yɛn niŋ maa. Bɛ ni bɔri ni n yɛla zuŋɔ ka kuli ka m mini napaɣa yiɣisi n-yi a yili ŋɔ, a nya a maŋ maa. N ta chira ayi bia maa yi bi zaŋ o ti doo, man ni gbaag o n-ti ni bɔri so. Kuli kuli ma m-mali shili yina nti gbaag o ti doo ku tooi luhi a. Ni niŋ a lala ka a baŋ ni bɛ su a mi. Ti ku kuli nyin mali shili na ti gbaag o ti doo. Ni niŋ a lala. Di ŋuna Iraq mini America tɔbu ka yi lo ŋɔ. Iraq mini America tɔbu la ka yi yɛn neei maa. Ka lan ku tooi niŋ li. A yɛn niŋ ya shɛhi ti kamina ni a ti niŋ o niŋ o. To mali shili. O shiri ni niŋ. Ya mali tino. O shiri ni niŋ. Nyin na paɣa nyin ni niŋ din gari la. A mi o yɛn ti bi A naŋgban ziba pam. A naŋgban ziba pam. Nyin noli m-pun bala. Naawuni yuwa ka n duni ŋɔ ka di bɔbi ma mi zuŋɔ Naawuni naan doli a ti diɛhi a zukuɣa ka a baŋ ni a pali. Di ŋun zukuɣali. Di o zukuɣali ninni n tooni ka a di o zukuɣali n tooni. Hali a maŋmaŋ ni tooi gbaagi a ti zo o, mani ni niŋ a lala. Yi zaŋ bia maa ti doo pooi ka a taɣira ka gbaagi ti ni bɔri so. Ni ŋɔ ama gee ka a ni gbaai ma la gee ka a zaŋ ma lɛbi. Ka maa kali n niŋ a lala ka baŋ wula. M bia nyin ni yɛri shɛm ŋɔ maa a ni yɛri shɛm ŋɔ Naawuni zuɣu eh hairlines ka a karindi maa Naawuni zuɣu hairlines ka a kalim maa domi a ku tooi ka a ti gbaai o ti doo a a a lana ni barigari a lana ni galisi hali yaɣa bɔ zuɣu ka a daa bi dɔɣi paɣa. Mi dabba ka a dɔɣi. A ni daa dɔɣi bidib shɛba maa, bɛ so mali a ni bukaata. Ka a chaŋ ti zaŋ a Valentine liiga kirisi a nyɔɣu kana ni a ti, ni a ti, oo, ni a ti labisi ma nyaaŋa. Bɛ ŋun nina mɔhi ka o luhila loori ŋɔ. Naa zuɣu n-nyɛ m bia zuɣu n-naan tu o. M ba ŋɔ yɛla paai tariga, John Jenda, Dokuru Janjai. Manje double game, double game, double game. Pumponye panyonya, hola ya shakamba mbewu. Manje double game, double game, double game. Baby girl, I'm a hot cake. Take a look at me, I'm a fresh boy. But all the same, I love you in good faith. But why are you playing games, playing games with the fresh boy? Baby girl, I'm a hot cake. Just take a look at me, I'm a fresh boy. But all the same, I love you in good faith. But why are you playing games, playing games with the fresh boy? Afternoon, Nolan. Afternoon. I think we just came to see you so that if you can give us a chance to have a word or two with that of your daughter. I mean, Amama, Amama, we are here for Amama. Uzi, Uzi. I'm saying that we want to see your daughter. Amama, Amama. They are talking for Amama. John Jenda, Dokuru Janjai. Parable language. No, no, no. This is not parable language. Amama, Amama, looking for Amama. Ama nyinguna along mana flan long flan nyabe. Ai, is a flan. No, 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 no. It's not a flan. I mean, what is even flan? It's just. Eh, ngwa. Ni bor ni de ya shamya. Dile nyina izina to ban ka yarma selmi sumo bi shela da. No, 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 no. We don't understand you. Baba, we want to have a talk with your daughter, Amama. No, no, solo. Baba, no, Dagbani. Tete za wumdi Dagbani maa. Eh, ngwa ya. Kere wumdi la Dagbani ka che ka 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 kana ni ta bi zuɣu. Ne nyini. Ka zo bi ka ta kana. Allah na kpɛm ka guuga mia. Ti ka barka. Oh, oh, oh. Baba, problem maa nyɛmi ni yi silimiin tiŋ kuna di na bi yu so Dagbani maa di na bi you know di na bi dolisi. Amaa a yiɣisiri mi tiŋ kuna ŋɔ a baŋ a yiŋ kpɛbu a tooi baŋ yi yiŋ ŋuna oh fine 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 sooja n-nyɛ a? No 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 ka sooja n-nyɛ ma you know n daa kpe di puuni biɛla amaa yiŋ ŋɔ I'm not a soldier. Amaa mi pa ziliji driver. M baba, a nya jinjam ŋɔ? Jinjam ŋɔ maa di mali alaafee pam. O ku be simita din ka o sɔra. Di zuɣu chemi ka o ni kuna kpe ŋɔ maa o bɔri ni o chaŋ fiili din ni maan tooi ti ni o su. N tooi na nyɛ ŋun gba hali ni ku lihi a m-pun di zuɣusaa luŋ maa ŋmanila Fulani ka a nindoo din lee chaŋ ti ŋmani Kenya nima. Aba, Dagbaŋ doo n-daa dɔɣi ma o mi lan ka. Oo, aba di niŋ la. N wum ka yi booni a maama a maama a maama. Wula bɔɣu a maama niŋya? Ti ku bɔri o ni ti deei nti di o fiila. Naawuni ti mini o daa mi ti la luɣ shɛli polo, ka fiila maa daa ku zani soli. To ka ti deei ti ku kana ni ti ti nya o ka ti tuɣi lala alizama ŋɔ maa. Ŋuni nti ʒiya ŋɔ maa, yɛlimaŋli ti bo o, amaa man niriba zaasa ni yɛn maami because ti ni yi silimiin tiŋ na maa ti bɔrila din yɛn niŋ kamani ka ti bo paɣa, ka ti bo paɣiba. Ka bihi lahi nyɛ ti. N ŋɔya, n ŋɔya, zaniya, tɔ, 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 n wumiya. Miri ŋmana ka a lee kpaŋ o bee saakuya? Ba di pala ni kparili maa m bi nyarami hoo. I see you clear. N ku nyarami. Fiili fiili. I see you, you no see. N ku nyarami clear. Tɔ n ŋɔya, chaɣ m biɛliya zali soli yaa. Ba di tu ni a boli a maama ti ti. Ŋuni? Maama. Eh. Ba ku niŋ suɣi deei zupiligu ŋɔ ka boli ti ti. To chi yan kanna. Chaŋ gba boli ti yana ya. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. N kanna, n kanna. Ʒin ya ya, n kanna. N ba ŋɔ yɛla paai tariga. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Oi, i ʒinimi gba. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. N dee n paagu amaa o lee zaŋla lahabali ti ma. Di zuɣu lahabali maa mi ka lahabali ka lahabali di pala lahabali waɣanli lahabali jii. Shɛjanima daa n duuri waaye man ka yɛn yɔhim. Dokuru jɛnjɛn. Man ka yɛn yɔhim. Man ka yɛn so koma fulaayi na ti zaŋ ma ʒiri. Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Shɛjanima amaa man yi dan nyiri vɔɣu bɔɣila ŋɔ ka guli maa. Bɛ ŋun nyirigi tahila ka kpihi laani ŋɔ. Naawuni yunya m po Naawuni naan yihi so so bɔɣu bee o gbali. Mutaani n guli ma o nyaaya fulefule. Shɛjanima n di bia wahala ŋɔ yi mi amaa man ni di o wahala shɛli yi zaɣ yino kam ba yi di di wahala la yi naan yɛ bahi cheeni chani kɔhiri mosquito coil ka yɛli ni yi nyɛla bɔganima. M ba ŋɔ yɛla paai tariga, Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Amaa man Naawuni yɛn bo o. Naawuni ti yɛn bɔhi amaama ŋun niŋ la affidavit ka bɔh o domi shɛhira zuɣu. Naawuni ni bɔhi amaama nti wuhi shɛhira domi n-nyɛ ŋɔ ninvuɣ maŋli ku yi polo bɔ n-kana yili ŋɔ ti puhi ma. Ŋun ti ku kana yili ŋɔ di pa di pa Susan boy naɣila shɛjɛnima. Oi! Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Doo bɛn bɛni oi Naawuni zuɣu kamani paɣa di zuɣu ka kamani ka niriba shiri ku yɛli bee ti daafanim shiri ku yɛli ni Naawuni namla dunia zaŋ ti paɣa ni a di a a nyɛ paɣa yi di ʒi flexible nyɛ paɣa ni bɛn bɛni ti flexi maa ŋɔ waɣa Naawuni zuɣu ka a doo nya ka fɔɔli ti. Eh? Ya ka fɔɔli ti. Ka m bɛn ti zaŋ n nini n-tiri ti lihi bɔɣa n-kɔŋ ya doo ŋɔ ni bɔra. A mi o ti yɛli ma ni bɔri shɛli. Ni bɔɣa n-lee ku bɔra ka ŋun yɛn surprise ma bɔɣa m-bɔra n ku wum ni bɔri shɛli. M ma ya maa mi mi ya o ku ti ma binshɛɣu yɛn ka m bɔra ŋɔ niriba ŋɔ ni o dila loori. Hoi! Ni loori. A yɛli di ni ti shɛm. Di zuɣu ka n zaŋ ka di naa ti nya ma before ka n naan chaŋ. Ni o yɛn dala loori n-ti ma, eh, ni ka chaŋ taɣi ma foon. Oi, taɣi ma foon ka n zaŋ ŋɔ ti n zuɣu. Nyama, ya ka ti gbaai bɛn be n-ti shee, ti ni shee ka o yooi loori. Hmm, a mi mi n-ti ku bɔɣu ka di ku vuri n-nyɛ m pani, n yɛn gbuna, n-nyɛ agogo. Hmm, ka n ku zaya n ku chili din maŋ ŋɔ. Ko chaŋ ŋun dali ti baɣa lee bɔri ka niŋ laa a ya ka shɛli ya n ku di su ni o zaŋ ma na ka o tabi maa baŋ ni neeri ka o zaŋ ma n wali ni di kurili ka o zaŋ na maa ka bibila ma dress a shee dresses maa bela tabi ma fa o chaŋ maa ti yɛli ni ŋɔ di kurili ka n zaŋ na maa ka o zaŋ ma bɛ mi chaŋ ti sali o tabi sani eh ka n bahi zabiri maa n sa bahila hɛn ka n bahila ŋɔ ka niŋ di kurili Nyɛ yɛltɔɣa na. Ka doo lihiri o lihiri o maŋmaŋa face puuni. Why? Ni ku mirigi nina ŋɔ ka o nya o maŋmaŋ di puuni. Ka baŋ ni ai. Ni ma ina jago yɛltɔɣa o ma ŋɔ a po pɛntila crown kuma. Ha mi o yɛltɔɣa. Ai na Ku chɛmi ka nyina ku nyɔ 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 ha maa bi ma ŋuna ma su ma suhu ni na doya shɛm ya. A ku yɛn baani ku be shɛm maa zaa amaa ni ku complain ni bɔrila binshɛɣu kam o yɛn niŋ li mi. Ni ku yɛl o ni bɔrila binshɛɣu kam o yɛn niŋ li mi. Nyama hali n mi ku yɛl o yɛn pamla n zuɣu n ti ku yɛn ʒimi ka o ʒi wiiki maa. N yi tuma ni o ku yi tuma ni kuni o yɛn ʒila o yɛn ʒila ma ŋuna. To nyama ŋun mi ku deei yɔri goli mi ku ti ka o deei yɔri ka ku zaŋ ma hali ka n ti bɔhi ma ni tari ma ni bɔri neen shɛŋa ka n tari tari ka o pii. Naawuni pa di zuɣu ka o je pa di zuɣu ka o yɛla to ka n gba ku fo ka lihiri o ma ni maa wula ka yɛn niŋ. A ni bɔri shɛli kam o niŋ li n tira. Ni ku bɔri binshɛɣu. Naa ku yɛri ni maa. To nyama ti yɛli m ba ŋun naa di yɛltɔɣa n mi zuɣu ka o tiri kira ŋɔ maa ma mi yɛn ya yi tira o ni deei o ni deei o ni lari laɣa kara maa n taali. Oi m ba ŋun mi baɣaya pam to amaa o mi ni ku niŋdi lala maa nyama o ni chani tuma ni o yɛn ni o tumdila neesim biɛli tuma ka o tum amaa m ba mi ku chaŋ tuma ni nyama n ti kuni o yɛn ʒirila zahima n ʒiri bɔraadenima n ʒiri ŋɔ kaba bonima ka di ku niŋdi ma alahiziba hali di nasama daa ti puhi o gba ka o yɛli ya ni tiŋkpan do so n-kanna bɛ sani bɛ ofiisi maa ni ni ŋuni n-ʒiri li maa ti tiri ba domin ti ku ʒiya ka ku kɔmpileeni ni m bɔri binshɛɣu zuɣu o ku kunna lala binyɛra zaa o chani ka ʒiri irin alibarisa-nim ni bimbo dinnim zaa ŋun chani di ŋmanila ŋun lee nyɛ paɣa yili ŋɔ gba o ku chaŋ tuma ni ti kuni o ʒila ʒɛriʒɛri mali na Naawuni zuɣu di zuɣu kaman.